Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. 2025 March thla ih a ni neta bik ni 31 tlawngkai ni khat zan kan rak thleng ih, tuizan ih kan thuthang run than ding cu linghnin thuthang update cipciar deuh in kan run than ding. Mizoram khua pakhat ih YMA in raltlan buainak tuah cu khuatlang ihsi an dawisuah ding thu an phuang. Nikhua update kan run than ding hleiah Myanmar ram linghnin santhuan thu a sangsang te thlirnak kan run nei tlang ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. Linghnin thuthang update kan run than ding. Hi thuthang kan timtuah rero tiang ih theih zat ah hin tuiṭum linghnin ruangih mithi hi 1700 an kim zo ih hriam ngah hi 3400 hrawng an kim zo. March ni 30 sim lamah khan SAC ih an spokesperson Zaw Min Htun cun tuiṭum linghnin ruangih mithi hi 1700 theih a fel a si zo ih hriamtuar zat hi 3400, mihlo hi 300 hrawng an um lai, tiah a rel. Runsuahnak hnaṭuantu pawl ve thung cun a hmun ih tualsung thil thlen dan ngaingai ahcun cuzat karte a si lo ding, tiah an rel ve. Mandalay ih runsuah hnaṭuantu pawl kom hrekkhat cun nitin miruak 200 ihsin 300 karlak kan la suak ringring. Cuvek dinhmun kan si lai ruangah cazin felfai khal a tuah theih mumal hrih lo, tiah an rel. Miruak pawl hi an nam ih an rim a sia thok zo. Kan lak ngah vete in thlanmual ah kan phum cih. Cazin khal kan tuah ṭhi ṭha thei lo. Mithi zat le nitin a zatel in an um ringring si. Kan pawlkom ih phummi mithi cazin le pawlkom dang pawl ih cazin kan komkhawm hnu lawngah cazin dik cu a suak thei fang ṭheu, tiah runsuah hnaṭuantu pakhat cun a rel. Myanmar ram ih nikhua tahnak lam zung ve thung cun March ni 30 tiangah khan 7.7 magnitude ihsin 3.0 karlak ling voi 44 rori a hnin zo, tiah thu an suah. March ni 28 ni ihsin tuini ni 31 tiang ni li sung ih linghnin dan a nahzi le a magnitude a nat lam a cipciar ih kan than ding ahcun caan a lak rei tuk ding ruangah a khaikhawm deuh in ka run than ding. A hnin hmaisa bik le a nat bik ṭum March ni 28 ni ah khan voi 13 a hnin, March ni 29 ah voi 11, March ni 30 ni ah voi 10, March ni 31 ni khalah voi 10 thotho a hnin a si. Naypyidaw ih a cozah zung pawl linghnin ih a siatsuah hai ruangah zung hnaṭuantu pawl hmunhim ah an ṭhawn aw. Rampum huap ih ralkap bawi kikawng pawl ih zung umnak hmunpi a simi Naypyidaw ih SAC ralkap zung, Ministry of Home Affairs zungpi telin a cozah zung hngeṭek pawl, zung hnaṭuan pawl ih umnak inn pawl cu linghnin ruangah an cim bal ih mithi le hriamtuar khal an tam zet. Zung hnaṭuantu pawl khal hmunhim lam panin an ṭhawn awk thu thei a si. A cozah zung hnaṭuan pawl ih umnak inn 20 hrawng cu lei sungah an vung op lut sut si ih, dot li inn hrekkhat cu dot khat lawng tangna, dot hnih dot thum lawng tangna tiin lei sungah an op lut, tiah tualsung ih laihlum pawl in an rel. A cozah zung hnaṭuan pawl cu zintluan le bualrawn ti vekah deute sakin an khuasa, tiah thei a si. Zung hnaṭuan pawl umnak ding inn cu a thar sak sal a ṭul ding ruangah mah le khua cio ih rak tlung sung dingah an ti ko nain, do awknak a sosannak hmun khua le ram ih tlung ngam lawn zung hnaṭuan tam zet cu Naypyidaw ah harsa zetin an hrantang thu thei a si. Thailand ram ihsi runsuaktu team pawl khal zung hnaṭuan pawl umnak eka 2000 hmun ah runsuah hna an ṭuan rero thu SAC lam cun thu an suah. Naypyidaw ih President innpi, ralkap zungpi le zung pawimawh pawl an siat ruangah Min Aung Hlaing ih ho in muka zar in meeting an tuah. March ni 30 ni ah khan Naypyidaw ih President innpi, ralkap zungpi le zung pawimawh pawl an siat ṭheh ruangah linghnin ruangih a siatmi pawl a rang thei bik ih dinthar sal ding relkhawm dingin Min Aung Hlaing, Deputy Commander in Chief of Defence Soe Win le ralkap bawi pawl cu muka zar ten a remcaan dandan in meeting an tuah thu thei a si. Naypyidaw ih a cozah zung pawl le a cozah hnaṭuan pawl umnak ding inn pawl sak sal thei lo li dingin SAC cun kaikaw thasuah in an tawlrel rero, tiah ralkap lam thuthang zung cun an than. Sky Villa condo innpi tang naupai nu pakhat le nauhak pawl an run suak. Tuiṭum linghnin rapthlak ruangih Mandalay khuapi ih Sky Villa condo innpi sungih nazi 60 sung rori rak hrantang ih um naupai nu pakhat, nauhak kum 5 mi pakhat, cun nupinu kum 29 mi pakhat cu Tuluk runsuaktu team pawl le Myanmar Rescue Team pawl ṭangrual in March ni 30 zinglam nazi 5 hrawngah khan himdam tein an runsuah sal thei thu, cun mithi pahnih khal an ruak an laksak thei thu Tuluk Embassy cun an tarlang. Tuihsun March ni 31 simlam nazi 1 le minit 40 hrawngah khan Mandalay Great Wall Hotel sung ih hrantang pacang pakhat khal an run suak ngah thei tiah thei a si. Kan theih cio vekin tuiṭum Kawlram linghnin hi Sagaing le Mandalay in an tuarna hleice zet a si. Video thuthang kan run ther duak ding. Hi tiva hi Sagaing khaw kiang ih ta si in an rel ih, piatzuih an ti, leilungpi ti a tlep ih ṭhawn nol aw dut dih ruangah a tiva siat riai si loin hi hitin a tan verver ih a nol phei ih a tiva cop in siat lo ten hitin a kawi. Video zuktu khin a rel dan ah pi 10 ihsin pi 15 karlak hrawng a ṭhawn aw si hmang tiva khi. ဓားနဲ့ဖြတ်ပစ်လိုက်သလိုဖြစ်သွားတယ်။ အေး အေး။ ကားတောင်မောင်းရတာနဲ့ အန္တရာယ်များမှာနော်။ Hi video hi ni 20 kaw ni thil cangmi a si hmang. A pa cu himdam tein a dam khawsuak thei nain kum 14 mi a fapa cu hitin a nunnak a cem ih a ke pahnih te lawng khi an hmu thei ih a ruang phorhsuak tumin an zuampit rero lai si. အဲ့မှာလွတ်နေလား။ အဲ့အပေါ်ဘောင်လွတ်အောင်ကြည့်။ ဟုတ်။ မရဘူး။ အပေါ်ဟိုဒီကောင်လေးပိနေ။ Tuiṭum ih rescue team pawl hi fak an um zet ih rambuai karlak, ṭihnung zet karlak ah hitin runsuah hna an ṭuan rero. Cun duh ta paoh tlawm ngai paoh ih ṭuan theih thil a si lo ih thilri le a hman dan pawl thiam le neih ṭhat a ṭul ruangah mah duhduh ih va tel theih khal a si hmel lo. ရ ဆွဲခိုင်း။ ကျွန်တော် ပလဲယန်မီးသတ်တပ်ဖွဲ့ ရှာဖွေကူညီမှုစတင်နေတာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ။ Sagaing khuapi linghnin ruangih siat tong pawl run dingin Malaysia ih runtu team an ra poksuak. Special Malaysia Disaster Assistance and Rescue Team, SMART, Lai ṭong cun Malaysia khuarel siatnak tuar pawl bawmtu le runsuaktu pawl kom cun March ni 30 ni ah khan Kawlram an ra thleng ih nazi 24 sungah Sagaing khuapi an thleng cih, runsuah hna an thok cih, tiah SMART cun an tarlang. Tuah hin Singapore, China, India, Malaysia, Vietnam le Thailand ram ihsin bawmtu pawl kom pawl khal ṭuan tlang dingin hma an la rero lai a si. An biaknak temple mosque a siat thluh ruangah zinpi ah Muslim pawl cun an nipi Eid ni an hmang. Linghnin ruangah Mandalay ih Muslim pawl biakinn mosque a siat ṭheh ruangah March ni 31 tuihsun ih an hmanmi Eid an timi Muslim pawl ih rawl ul nipi cu Chan ih Tanza veng Saint John Nuai Zin zinpi ah an hmang khawm. Hi vek lawmam hi cu voikhat hman kan ton dah keel lomi a si. Kan biakinn tam zet an siat ṭheh ih a tangsun pawl khal an derdai thluh ih khawmawknak ngam khal an um hai lo. Biakinn cim ih a khuh nenmi kan unau tam zet a hnuai ah an um lai ti khal kan thei. Thin a na tuk rori a si ko, tiah Muslim mino pakhat cun a rel. Caan a rei lonak dingah thulu kan run tar nawn lo mai ding. Linghnin ih nuaisiatmi khuapi din salnak ding hrang Kachin zalennak sualtu pawlkom KIO le Kachin mipi ṭangkhawm ih an zulkhawmmi sumpai thawn bomnak an neih ding thu an suah. Sunzan tilawi siattong mipi le inn lo pawl, tuamhlawm rerotu pawlkom pawl siseh, ramleng ihsi ra bawmtu pawlkom pawl le a hmun ih khawtlang bawmtu pawlkom zate parah thinlung taktein KIO cun upatnak an pek thu an tarlang tel fawn. Tuiṭum Myanmar ram ih a thlengmi linghnin thuhla thuthang la dingin le a hmunhma pawl ra zoi hnit ding ih ra lut tum ramtam huap thuthang zung media pawl ih dilnak cu March ni 30 ah khan SAC in an rak hnon thlaksak. A thawk ahcun an dilnak cu kan rak cohlang ko nain tidai meisa le an thlennak ding hotel pawl a remcaan lo ding ruangah a semrem sal lo ding, tiah General Zaw Min Htun cun a thangṭha zawngte thlep in a phat mawi. March ni 28 ni ih linghnin ruangah Naypyidaw, Mandalay le Sagaing ramṭhen pawl ih siatralnak pawl tundin salnak ding hrangah tiin SAC cun linghnin bomnak timi thulubun in tahratin cetzung neitu pawl hnenah cetzung pakhat ah ting 200 hranhram ih an dil thu thei a si. Yangon khuapi sungah hin factory 29 a um ih linghnin ihsin tuini tiang meisa an ngah lo ruangah hnaṭuan thei loin an um rero laifang a si. Covid ih in siatsuah hnu ralkap ih thuneihnak an run lak sinsin hin Myanmar ram mipi a tum a sen in a ol lo fualfomi harsatnak kan paltlang rero a si. Culai lakah bomnak pek le zem lam ih hnekin tu vekin kuan kaih, sumkhuan, sumbur ti ringring hi cu Myanmar ram mipi pawl hrangah cun suamhmang suamtong vek kan si. A hlok lam kai sawntu SAC in hranhram ih an khuanter na nan ahcun zokhal el theih a si zik lo ih an hun bur dingah hun ruat sehla mipi ngaingai hnenah a thleng pei maw ti hi cu ruah tham zet a si. Raldonak budget ah maw an hman men ding maw, an zal sungah an san ding maw, linghnin bomnak ih an hmang a va si hmanah a ṭha bik in vun ṭuatsak sisehla anmah ralkap sungkua le an vuavang pawl hnen bakah a thlen a zum um lo. Riatriat dothlengnak ih mipi lam zawh pawl thahrum hmang ih rak nuai dahtu ralkap thlingthlatu luban rak ṭuan dah Colonel San Point ih fanu neihsun Doctor Mi San Point cu Sagaing linghnin ah a thi tiah thei a si. Sagaing khuapi um Doctor Mi San Point cu March ni 28 simlam nazi 12 le minit 52 ih linghnin ruangah khan a thi. A thaisun March ni 29 kha a suah ni ding a si ih a suah ni nisuak hmu ta loin a thi a si. A pa San Point khal 2021 ah khan thisen cancer ruangah a rak thi. Tualsung runsuaktu pawl, ramsung ramleng runsuaktu pawlkom pawl in hetchet ti ih ṭan khawh ih mi nunnak kan run ngah thei pangah ti ih tawkha hung man lo rori ih runsuahnak hna an ṭuan rero lai ah March ni 30 ni zan nazi 7 le minit 20 ah khan Rakhine ram Kyaukphyu peng ih Kalaba khua le Bago ramṭhen Paungti peng ih Lepankhung khua pawl cu SAC ralkap pawl in drone le vanzam thawn bom an thlak ih inn le dawr pawl an siat tiah Arakan Princess Media cun an tarlang. Linghnin ruangah NUG cun zarh hnih sung do awknak colh ding ti a ti rero lai khalah SAC lam cun helicopter thawn Bamaw ah bom an rak thlak thu khal thei a si. Myanmar ram linghnin ih siattong pawl bawmtu ding Taiwan Rescue Team cu SAC in ziang thu hman an leh duh lo ruangah an beidong in an kir sal thu thei a si. SAC in kan dilnak in let duh lo, curuangah kan kir sal, tiah Taiwan Foreign Minister cun March ni 29 ni ah khan a rel. Bawmtu team member 120, nehzawt thiam uifim paruk, runsuahnak thilri ton 15, cu pawl cu March ni 28 ni ihsin an rak ralring aw cia ṭhepṭhep zo. Asinain SAC lam ih siannak an hmuh lo ruangah tuvekin an kir salnak a si. Mangbang aan hai lai caan ih Samaritan kut asilole bomnak kut rak santu pawl, Mandalay khuapi le a kiangkap ih linghnin tuartu pawl hrang mankuan lo ih rawl ei theihnak dawr pawl thinlung kau zetin an ong aw ih social media an pholang aw a si. Pakhatnak Shui Kuat Khain rawldawr. An phone number 953832339, 43016082. Mandalay thlerpi 58nak ih thlerte 36nak D ah an um. Ei theihmi pawl sian khauh suai kan lo timtuah sak an ti. Rilrawng tihal pawl thinthi hnukciap ten nan ra ei thei a si tiah thinlung kau zetin an ong aw. A pahnihnak Beer Prince, thlerpi 65nak, thlerte 108nak ih um a si. Ngah theimi pawl rawl kiau, khauhsuai kiau le tidai pawl ngah theih. A pathumnak Yeong La Jio Barbecue dawr, thlerpi 63nak, thlerte 39 le 40 karlak ih um a si. Rawl a hrawn theih tiah an tarlang. A palinak Chili Cha Cha rawl dawr a si ih an address tarlang a si lo. Panganak 39 Bar, thlerpi 54nak, thlerte 30nak ih um a si. Man loin rawl le tidai a ngah theih. Paruknak 007 Beach Bar, tualrawn kau zet kan nei ih hinah nan ra beu thei, rawl kiau thaw zet khal nan ra ei thei man loin tiah an tar. A pasarihnak Wei Dong Nan a Shih Taung a Yah Ta rawl dawr, thlerpi 60nak, thlerte 35 le 35A karlak ih um a si. A pariatnak IN 718 Bar, an phone number an tar ih 888-599-899, 665-713-227 si. Hi rawl dawr hi thler 55nak le 56 karlak 39 D ih um an si ih rawl kiau le rawl ngai a lakin ei theih a si tiah an tarlang. Myanmar ram ih hlasak thiam milar zet rapper Sai Sai Khan Hlai khal in tuiṭum linghnin ruangih siat tongtu pawl, a erhtarmi pawl siseh, runsuah hnaṭuantu pawl hrangah ting 200 man rori tidai a hlu a si. Cun lemcang thiam Khin Win Wa khal in sumfai in ting 210 rori runsuah hnaṭuantu pawl kom dangdang le linghnin tuartu mipi kut ah a hlu tiah thei a si. A khaikhawm in vun zoh sehla, beer dawr, zu dawr pawl le satauh saing pawl siseh, hell ram tla ding ih kan sep ververmi hlasak thiam mintami tivek pawl in an bommi hi Khristian pawl hrangah zohṭhim ding an va tlak lawmam ve. Vanram ah khin cun mi bom ṭul an um zik fawn lo ih, leipar ih kan milaipi pawl hnen hman ih zawnruah thinpemnak kan nei lo a si ahcun, mit ih kan hmuh thei lomi Pathian ka duhdawt ti cu ziang in ti kha ta ha. Khawvel mi ti kan ruahmi pawl ih lungput mawizia hi zoh in, fifik fekfek, tirhfak em em, hnapkhir kha siang lo ding thlarau mi khunkhan zet pawl hin zirawk ding kan nei nasa ti a lang. A mawimi lungput dang kan run than lala ding. Thailand ram ih ummi Structural Engineering AIT timi engineer mithiam rual pawl kom cun Facebook ihsin hitin an run tar. Tuiṭum linghnin ruangih nan inn a khingmi, a awnmi, a sawnmi, a hawrmi tivek pawl, a zuk kha nan run zuk ding ih, in kuat ding ih, a him ding maw, him lo ding, ziangtluk a ṭihnung um thei timi thurawn man loin kan lo pe thei a si, tiah a sunglawi zetmi bomnak service pakhat man loin an rak pe suak ve a si. Cuti ih mah le inn cio nan run zuk ding tikah nanmah nan va zuknak ding nan dinnak hmun kha hmun him siseh, a ṭul asile hla ral in zuk mai uh, computer thawn kan lo zohsak ding ih kan thei thotho an ti. Anmah pehtlaih theinak hi a phunphun in pehtlaih thei ih phone ih text message khal in a kuat thei. An Facebook page ih comment khalah a va ngan thei ih email ah damageassessment77@gmail.com khal in in pehtlaih thei tiah thinlung kau zetin an ong aw. Cun Thai ṭong, Kawl ṭong le nan duhduhmi ṭong dang nan run hmang thei a si tiah an rel fawn. Tufang ih leitlun milian bik a si laimi President Donald Trump ih kutke Elon Musk khal in Myanmar le Thai ih linghnin ruangih siat a tongtu pawl siseh, runsuah hnaṭuantu pawl hrangah siseh, phone tower ṭul lo ih direct satellite thawi pehtlaih theimi an company ih Starlink kit pawl bomnak run kuat ding ih an timtuah rero thu Starlink company cun official in an tarlang a si. Hivek khuarel siatnak a thlen caan ah pehtlaih awknak hi a thupi tuk ruangah cuih a ṭulsammi pehtlaih awknak pawl rak phurhru theitu dingah tiah Elon Musk ih company a simi SpaceX cun Starlink internet le ei in pawl an bom ding thu Starlink ih an X a hlanlai Twitter an cahmai ah March ni 29 ni ah khan an rak tar a si. Hi bomnak an peksuah theinak dingah US a cozahpi ih siannak pakhat lawnglawng kan hngak lai a si tiah an rel. Myanmar le Thailand ih linghnin ruangih siatnak an tonmi rapthlak zet hi kan rak tuarpi ngaingai a si tiah X cahmai ahcun an ngan. Amah Elon Musk khal in Starlink kits pawl Myanmar le Thailand ih linghnin an tuarnak hmun pawl ih an kuat ding thu amah rori in a post ve a si. Social media pakhat ih ngan dan ah tla cun Elon Musk hin tuiṭum linghnin ruangih siattongtu pawl a pekpei a sarhu ih runsuahnak hnaṭuan siseh, tundinawk salnak ding hrangah siseh, US dollar in million 3 hlu dingih thutluknak a tuah zo thu an tarlang. Mizoram sungih thuthang pakhat kan run ther ding. Myanmar raltlan khuasung ih buainak tuah cu an dawi suak ding. Kan ram buai ruangih kan beunak Mizoram sungih Khawzawl khua Dinthar veng ih YMA cun an khuasung ih um Myanmar raltlan le miphun dangin an veng sungih buainak an tuah asile an veng ihsi an dawi suak ding thu an suah, tiah Zalen Media in a tarlang. Khawzawl Dinthar YMA cun March ni 29 ni ah khan an veng sung ih um Myanmar raltlan le miphun dang pawl zingzoi in cazin an tuah. YMA an cazin laknak ahcun Khawzawl Dinthar veng ah hin Myanmar raltlan mi 15, miphun dang mi panga le raltlan a si lo Myanmar mi panga an um. Tuithla March ni 15 ni khalah khan Mizoram State Farkawn Khawtlang Council le zatlang pawlkom pawl meeting an nei ih, 2025 May ni 31 ni hlan tengteng ah raltlan dawrkai le thil zuar pawl an dawr khar thluh dingin theihternak an nei tiah thei a si. Tufang hi Mizoram State sungah Myanmar mi raltlan 33,505, Manipur raltlan mi 5,633 le Bangladesh mi raltlan 2,217, zate kom in mi 41,355 an beu a si, tiah Mizoram State Home Affairs cun an phuang. Kan ram a buai ruangah kan lununnak ding hrang le sahimnak ding hrangah zanmang khal ih kan man dah keel lomi khua le ram ah kan vak kan tawi ih unau ti ih in rak cohlangtu Mizoram mipi le Mizoram acozah parah hin lungawi hna thiam ding kan si ih, raltlan smart, raltlan duhnung, raltlan nungcang mawite, raltlan mifel si kan zuam cio pei uh. Cuti si lo ih raltlan phawhuk, asilole raltlan thawpawr, raltlan hngaltuk, raltlan hnoksak, raltlan mangmit tok kan si ahcun kan cotawk ding cu tlawmlak ding khal a um lo, huat ding khal a um lo, min in hnawh hnuhnu puantom pawfeuhfo ih tlan kha a si ko. Kan ṭongkam, kan nungcang, kan umtudan, kan tuahnak pawl khal kan ralring ding. Khawtlang sawmdawltu kiangkap hrangih mi ṭhahnem si tum sawn sehla, cuvek mi hrimhrim zohman in in mitkem in, in dawi in in hnawh rero lo ding. Cun social media ah fim cuh tuk le tlawmlak neih tuk ih va post si maw, va comment si maw, va reply si maw, va react si maw ciamco kha a ṭul lo. Mai dinhmun hi thei awk ding a si. Inntek teifa in TV a thawi kuai pang le mikhual teifa in khuathai a thlak kuaimi ah hin mikhual teifa khuathai thlak kuaimi hi a case a sang sawn ti hi hngilh lo ding. Cucu milai dan hrimhrim a si. Duhdawtnak thawi in rak zohtu, in rak cohlangtu Mizoram mipi le Mizoram acozah parah hin lungawi thu sim rero ding hi kan si ih, ziangvek dan an tuah a si khalah kan thlun ding kha kan hna hrimhrim a si. Myanmar ram pumhuap Catholic Bishops Conference in Myanmar mipi le linghnin tuartu pawl an dinpit thu, bomnak kut an san ding thu an phuang. Pope Francis ih thlacamnak le duhsaknak hlannak thawn Myanmar ram pumhuap Catholic kawhhran cun Myanmar ram mipi pawl siatnak tlun ih siat dang in a run betmi ruangah an tuarpit zia thu an suah a si. A cipciar cun a sau tuk ding ruangah hitin kan run bawt tawi ding ih, Catholic kawhhran cingcing ti ding an si ringring ziang tik lai khalah hin papi thinlung an keng zet ih, pa khal an tling zet. Khristian mi ciocio ah kawhhran dang khal in kan cawn ih kan zohṭhim ding an tlak nasa. Tui caan ahcun nikhua thuthang kan run than ding. 2025 March ni 31 simlam nazi 4 tiang ih nikhua update. Bengal tikel le Kapali tipi thuanthum tlunah khuadur an tuah rero a si. Thaisun hi Tanintari ramṭhen ah hmun bawhkan in ruah mal lai a tla thei ih, cun Kachin ram, Mon ramkulh, Karen ramkulh ti pawl ah hmun bawhkan in ruah takzet a sur thei. Ruahsur theinak chance hi zatek ah 80 tlukin a fiang ti a si. Yangon ramṭhen, Sagaing ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Kaya ramkulh, Shan ramkulh ti pawl ah khuadur awm ang tawk a um ding ih Myanmar ram hmun dang ahcun nikhua a thiang ding ti a si. South China tipi le Bengal tikel par ih a timtuah aw reromi khuadur le cyclone thlipi tiang a cang thei ding ti an ruahmi thlitha saihkhawng aw pawl an nawpawk rero ruangah Tanintharyi ramṭhen, Mon ramkulh, Karen ramkulh ti pawl ah hin khuadur dum sah zet an suak thei ih cuih khuadur dum pawl an ṭhawn awknak zin tluan ah ruahpi tak, thlipi, ṭek tla, rial tla tivek tiang a suak thei ih a rapthlak zetmi siatnak pahnih a tong thuah zomi Myanmar mipi hrangah khualtlawng veivak ding hrangah siseh, lo ṭuan ding pawl hrangah siseh, timtuah le ralrin kan thiam theinak dingah kan run than a si. Thaisun le tipsun hrang vialvial ah hin cun Tanintharyi ramṭhen, Kachin ramkulh, Karen ramkulh, Mon ramkulh ti pawl ah hmun bawhkan in ruah a sur thei. Thailand ram ih district 47 ah thlipi a hrang thei tiah ralrinnak an suah. Thailand ram sung ih district 47 sungah kan hmailam ni rei lote sungah hin tipi thuanthum thlun ih ṭhal hu in a thawkmi thli sawhkhawng aw pawl ruangah thlipi le ruah na zet a tlung thei a si tiah Thailand nikhuatahnak zung lam cun March ni 31 tuihsun ah khan an than a si. China tipi thlanglam tlun le China ram khuamual rirawt hrawngah khin thlipi ko theitu thli thamalnak hmun an suak rero ti a si. Thai tikel le thlanglam ram a run pan thei tiah nikhuatahnak lam mithiam pawl cun an sim khal a si. Myanmar ram santhuanthu ih linghnin langcu deuh pawl kan run tarlang ding. Tuiṭum linghnin rapthlak zet hi Myanmar ram santhuanthu ah kum zadan hrawng ih a ra cang ṭheumi si lo khale a cangmi linghnin a si. Tuiṭum linghnin ih a nat lam kha 7.7 Richter scale ti cu kan thei cio ding. A thuk lam kha kilometer 10 hrawng. Kilometer 10 hi peng 6 le farlawng 2 zikte si pei cu. Kannih hrang cun a thuk zet tin kan ruat nain linghnin timtuah awknak ahcun a puan zet a si. A puan asile a run hling na ih ṭihnung um. A tikcu kha a voikhatnak 7.7 ih a hnin kha nazi 12 le minit 51 cekci a si, March ni 28 ni. Tuiṭum linghnin a keuhnak hmun epicenter kha Sagaing peng Sayi khuakiang ah a si. 7.7 ih a hnin hnu a voihnihnak aftershock an timi kha 6.7 ih na in a rung hnin ih a thuk lam cu a keel thotho. A tikcu kha simlam nazi 1 le minit 2 a si. Mandalay Airport kiangah a hnin a si. Tuiṭum linghnin khan kilometer thawngtel a hlatnak hmun Bangkok khuapi, China ram nitlak lam, Bangladesh nitlak lam tiangin a va hnor ve ih an tuar ve zet a si. Southeast Asia ih a cangvai bik ṭheu le a ṭihnung bikmi Sagaing Fault tluan ih pok a si tuiṭum linghnin hi. Hi Sagaing Fault hin Myanmar ram a lai sin a thlek renren ih, fault ti cu Mirang ṭong a si ih, kan Lai ṭong cun lungpi a tlek kan ti ke cu leilung tuamtu lungpi a tlek khingnak hmun zawn ti kha si mai. Tuiṭum linghnin hi an ruah dan ah kilometer 1200 tluk ih hla tiang a hnor ban a hnin tin an ruat a si. Tuiṭum ih linghnin tuarna hleice Naypyidaw, Sagaing tivek, Mandalay tivek pawl hi vun zoh sehla, hi Sagaing Fault khing cat tluan ih ummi khua pawl an si. Hi khua pawl hi a tlangpi thu in vun rel sehla, Wantu, Tagaung, Myitkyina, Singku, Mandalay, Sagaing, Wandwin, Pyinmana, Naypyidaw, Taungu, Phyu, Yangon, Pagu, Tongkhua ti khuapi pawl an si. Hi lo khal khaw langcu lem lo tampi himi tluan ah hin an um. A hlan ih Chin Info ih ka rak than zo dah bang khan hi Sagaing Fault pi hi a cangvai rero a si. Sagaing Fault ih kehlam kau kan ih Sagaing Dain lam kan umnak hi khuamual lamah kan ṭhawn so vivo ih vorhlam kau Shan ram lam pawl khi tipi thuanthum lamah an tolh lut hrekhro a si. Kum khat ah millimeter in 18 asilole 20 karlak hrawng in a ṭhawn hrekhro a si. Kum 10 tel a kim cun a hriamhma a vung na sinsin ih a ṭhawn rero cun lung a hriammi, a khing ih ti a hriammi tete kha an rawt aw, an rawt aw ih na deuh ih a vung pelh hrut hri caan asilole a vung khawn awk sut si caan ah hin tuvek linghnin na maksak hi a thleng ṭheu a si. Ziangle khawle kan leilungpi hi kanmah khal in kan ti cor ngor ih minung pawl hin a bom hrimhrim an ti puak zat hin khai a vung hnin ding kha a vung behbawm in a vung betbang nasa ding ti cu zum a um. Kan buk rit tuk ih leilungpi hi a taksa ṭhop tuk ih a si a run dok ve cu si ko. Myanmar ram linghnin santhuanthu pawl. 1762 April ni 2 ah khan Rakhine ram saklam ah 7.5 ih na in a rak hnin a si. Tuiṭum ih kan tonmi linghnin hnak cun a na lo deuh, tuiṭum hi 7.7 a si. Hi Rakhine ram ling rak hnin ah hin liquefaction an ti ih vunnel pawl si lo le leivut pawl an ti lei sung ih tak hi ṭihnung ngaingai. A run ti ti thut thi ahcun khai hmun kha a pilpi in a op in a pil sut si thei si. Tipi kap ih tilian, leimin, khuamin, tisuar, tiva kang, cirh meisa tlang puak, inn cim tivek pawl a thlen nasa a si. Hi Rakhine ram ih 1762 April ni 2 ih linghnin ah hin a par ih kan relmi siatnak pawl kha a thlen hai a si. 1839 March ni 23 khalah khan Amarapura linghnin an timi a rak hnin ih 8.0 a si, tuiṭum hnakin a na a si cu. Khuapum in a siat thluh, mithi 300 hrawng an rak um. Tuiṭum hnakin a na sawn si khaw, ziangtin si pei mithi 300 lawng an um. Khuarel siatnak hrimhrim ah hin a tahfung ah training ah kan saya pawl an rak sim ringringmi cu nunnom le eibar hawlnak nuamsa deuh dingin ti khuapi ih kan burbun a ciamco hin khuarel siatnak a rung thlen ngaingai tikah siatnak hi a let tampi in a pungter thei a si an ti. Siat tonnak kan ti kei cu maw? A san cu a hlawm tukin kan um, pakhatnak, pahnihnak ah innsawng sang tuktuk a tam, cuvek ruangah cun santhar asilole khuapi lam ih siatnak a thlen ceng ahhin cun thihlo le tuahmawh awk hi an tam thei zet. 1839 March ni 23 ni ah khan Amarapura ling a rak hnin. Amarapura linghnin ti tlan an ko asilole Inwa linghnin asilole Ava linghnin ti khalin an ko a si. Myanmar in kan ro an timi Purang siseh, an phaya pawl ziangmawzat an rak siat ti a si. 1858 August ni 25 ni ah khan Tayet linghnin timi a rak hnin ih 7.5 ih na a si. Man Awng tikulh nisuah thlang lam ih tikulh pakhat a hlo vuarvi ti a si. Magnitude zawng ih rel ahcun tuiṭum linghnin hnakin a na lo sawn a bang nain tikulh pakhat a hlo vuarvi hi cu a mangbang thlak zet a si. Linghnin siseh, khuarel siatnak thil dang thleng khal a nat le nat lo, a pin aa lam lawng hin a ṭuat thei lo ih a thlennak hmunhma, a thlen caan ti vekin lai a rel zet a si. Cun 1912 May ni 23 ni ah khan Mimyo ling a rak hnin ih 8.0 rori nain a hnin, tlang tiang an rak cim ti a si. 1917 January ni 5 ni ah khan Bagu ling a rak hnin ih Purang an siat. A magnitude zat cekci hi rak record a um lo si hmang. Cun 1929 August ni 8 ni ah khan Shuwa linghnin a rak thok ih 7.3 ih nain a rak hnin, Shuwa tlangleng zin an siat. 1930 May ni 5 ni ah khan Bagu linghnin a rak thok ih a nat lam hi 7.3 a si. Richter scale ti kha cu kan rel tel nawn lo ding, kan thinlung rak thei cia mai sala. Hi Bagu linghnin ah hin Bagu khuapi ih building zate deuh thaw in an cim. Mi 500 an thi, Yangon ah mi 50 an rak thi, Purang an siat nasa. Cun 1930 December ni 4, simlamkau nazi 1 le minit 21 cekci ah an ti. Phiu linghnin timi a rak thok ih 7.3 ih nain mi 30 hrawng an rak thi, inn siat an tam. Hitawk ah hin vun zoh sela, 1930 May ni 5 ni ih linghnin in a hngormi cu ling napi voikhat a hnin hin an neta ah linghnin hi a pehpeh in a thleng duh zet, a thleng ringring cu ka ti lo, a thleng duh zet an ti si mithiam pawl in. 1930 kum ih linghnin hin dungthlun a nei nasa ih kum hnih zikte tiang dungthlun a run nei peh a si. 1930 May ni 5 ni ah khan Bagu linghnin a rak hnin ih, 1930 December ni 4 ah Phiu linghnin in a run thlun ih, 1931 January ni 1 ah khan Myitkyina linghnin in run thlun, 1931 August thla ah khan ni 10 ihsin ni 19 karlak an ti kei cu Phiu linghnin in a run thlun ih, thumkhat kum thotho September ni 23 ah a run hnin bet, 1932 January ni 5 ni ihsin ni 13 karlak ah khan linghnin dang in a run thlun. A pehpeh in an run hnin duh zet a si. A san cu linghnin napi a thleng timi cu napi in kan leilungpi a tuamtu lungpher ih a khingnak zawn kha a sawi aw tinak kha si. A rak kamkitu lungṭek te nau pawl kha tampi an phusuih phah thei. Cuih a phusuih pawl to an vun rem aw ding taktak kha a pehpeh in linghnin hi a thleng rero duh ti a si. Cuvek siatnak cu Pathian in a pehpeh in in tongter lo hram seh tiah thla kan cam. Cun 1931 January ni 28 ni ah khan Kamaing ling a rak hnin ih 7.6 ih nain si. Kamaing kiang tlang an cim, leilung an khingcat. 1946 September ni 12 ni ah khan Tagaung ling hnin timi a rak tlung ih 7.5 ih na in si. Tagaung khuapi a siat nasa. 1950 August ni 15 ni khalah khan Assam Tibet ling hnin asilole a hmin ah hin The Great Assam Earthquake ti khal in an ko. Assam ling hnin nasa zet tin tinak si kei cu 8.5 rori na in a rak hnin a si. A zuk ah hin zoh sehla a rapthlak ding zia cu leilung hi buhti hnun vekin a sep ciamco si. Chindwin tivapi hman hi so luan in a luang thei rori ti a si. Chindwin tivapi in Irrawaddy tivapi a vun fin hnu Irrawaddy tiva ih hmun hrekkhat khalah ti an so luan thei a si. Tuiṭum linghnin vek thotho in khi tiva pawl tla an neng aw thluh ih lei an khing cat ih tlangleng zin pawl khal an pial aw reirei thluh. Pacangpa a dinnak hi linghnin ruangih lei khing catnak hmun a si awm tak a si. Lilawnpi pawl an siat dan pawl, tlangleng zin thir pawl an pial awk verver dan pawl zoh hin a nat dan ding cu tuiṭum linghnin vek thotho in a magnitude ah tla cun tuiṭum linghnin hnakin a na deuh sawn lam a si. 1956 July ni 16 ah khan Sagaing linghnin a rak tlung ih 6.5 in na in rak hnin si. Mi 52 an thi, purang le inn tam zet an siat. 1970 September ni 9 ni ah khan Yangon linghnin timi a rak tlung ih a nat lam 5.6 magnitude a si. Mi pali hliam an tuar, Yangon ah lei feet 180 hrawng in a khing cat verver. 1975 July ni 8 ni ah khan Bagan linghnin a rak tlung ih a nat lam hi 6.8 a si. Mi pahnih an thi, Bagan ih hlanlai purang tam zet a siatsuah. 1978 September ni 30 ah Didaye linghnin timi a rak tlung, a nat lam 5.7, mithi pahnih lawng an rak um. 1989 March ni 1 ni ah khan Mandalay linghnin a tlung ih a nat lam 5.4 a si, cetzung pawl an siat. 1990 January ni 5 ah Ṭhichaing linghnin a rak tlung ih a nat lam 7.1 a si, inn le purang tam zet a siatsuah. 1992 October ni 28 ah Taungu linghnin a rak tlung ih 5.6 in na a si, inn pawl an siat. Tubai deuh 1994 January ni 11 ni ah khan Myitkyina linghnin a rak tlung ih a nat lam hi 6.0 a si. Purang hrekkhat an siat. 2003 September ni 22 ah khan Taungdwingyi linghnin a rak tlung ih a nat lam hi 6.6 a si. Phungki pathum le khuami pali an thi, inn an siat hnuaihni. Tubaite 2010 March ni 24 ni ah khan Tali linghnin a rak tlung ih a nat lam 7.0 a si. Inn siat le mithi an um hnuaihni tiah thei a si. Kei ṭheuṭheu hi ka duh am tuk le duhsaknak ka neih thum tuk ruang hin sau tukin thu ka run than ṭheu ih thinsau te a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai si. Nan zaten ihhmuh thaw zan ṭha uh le.